Ade bãng tɩ wakat ning fãa gill kɛpɩ sẽn gẽeda la woto-to yaa sɛ ne yĩn-wɩsgrã wakate tɩ d na n leb n yee gese yaa bõe ne bõe la d na n pʋɩ ne taaba zaab kãngã d neeme tɩ maasem sẽn wa d le tigma taaba tɩɩga tẽngre jeune premier. Na n pʋʋsa yãmba yaa sẽn sawadgo tɩ tɩɩga tẽngr maasem sã n dɩk zĩig sɛ ned fãa wata ne a kʋka tɩ d le zĩnd n yẽse tɩ zĩnd n yẽka kood pʋgẽ la welgda gomde sẽn kẽed yẽ wɩsgrã pʋgẽ sẽn zem tɛka pa paam b kibar me na paam kibe n wʋme tɩ yaa boto me la arb raar fãa kɛpɩ yãmb sẽn boond tõnd tɩɩga tẽngrã tɩ d wa tõog n pʋɩ ne gɛtbã fãa gilli. M sã n leb m nugr tɩg m tɩ Jaara Balake Jaara bãmb d le paama taab rũndã Balake ne waoongo. Yaa sɩda n na n pʋʋsa Tru TV gɛtba tɩ arb raar le taame tɩ d na n dɩk yĩn-wɩsgrã kiba n taas d mabiisã fãa gilli wẽna zĩnigd laafɩ wẽna yikd laafɩ. N deng tɩ d wa kẽ d goamã pʋga d neeme tɩ yãmb zãada waoogr kũuni attestation zẽke tɩ gese yaa sẽn maan wãn la woto wã. Yaa sɩda yaa uto kiirã sẽn piila nuraare la Union nationale des supporters a bureau régional la bool tõnd n dɩk sebr sẽn yaa waoogr kũuni dat n wilg tɩ tõnd me sẽn pʋgd la d zoet n pʋgda a pa zaalem yĩnga tõnd me na n profit Tru TV n na n pʋɩ tõnd me sũ-nooga n zẽ koɛɛga wẽnd la Tru TV gɛtbã yĩnga la Tru TV rʋʋga tɩ d na n zẽ koɛɛg n pʋʋs monsieur le président de l'USC régional, monsieur Georges Convolbo, tɩ moosã yeelame yaa wa jeune premier sẽn dag n yeela ket n welr yaa ket n yɩɩnne tɩ wãna paas b tʋʋmdã pãnga ka tõnd minim ka tõnd zu-zẽkre n yɩɩd nebã la b wa n dɩk woto n kõ tõnd yaa nad n wilg tõnd tɩ tõnd me keng pɛlga d sã n yamã senda pa waoog bɩ d bao yam n paase yalemdã sãn da yaa wʋsg bɩ d bas yalemdã la d bao yam tɩ b sã wa rɩk sebr woto n kõ fo yaa sẽn dat yaa gom wʋsgo. Voilà, yaa sẽn dat n wilg tɩ sɛgd n maanam tɩ yɩɩs n tɩ yɩɩs n looge la d wẽnd la na n kell n bõsa Tru TV gɛtbã fãa gilli tɩ Wẽnnaam ning tʋʋmdã pãnga Wẽnnaam malg Burkina Faso sport sã yetɩ UNC wa ne URC wa ya dũni tɩ ka bal la bal ye yaa sẽn gill n kãag n gubg sport gill fãa gilli. D'accord, yel-buud ka be après d na wa lebg n paam taaba tɩ sã sɩda yaa sũ-noogr hal kẽengo rel tõnd me na n kell n bẽda be n pʋʋs taoor dãmba UNCE, URCE neb nins fãa gill kɛpɩ sẽn be b Union des supporters des étalons wã bureau rãmb pʋsã d pʋʋsb lame tɩ d miime tɩ wa yãmb sẽn wilga ket n wedr yaa ket n yɩɩnde bãng ba tɩ na n tɩ goma sẽn kẽed ne tõnd championnat wã tɩ miime tɩ rasmã yaa gen-gen wɛs la rao kɩba tɩ équipe fãa club fãa nangda pãnga n dat n lʋɩ taoore tɩ d miime tɩ d sã n wa gom sã ne AS Police ne AS Sonabel yelle d na n tɩ yãame tɩ bãmb tɩɩga taaba sɛ ne rasmã pʋg bala dal y na n mikame tɩ bal kãngã me a sɩd y gesd hal kẽengo tɩ sã n na n ges AS Sonabel sẽn championnat wã sɩng tɛka b nan pa paam sɛ ne victoire ye pipi bɩ fãa la woto ne sã sɩda yaa bi sẽn tar seem yaa bi sẽn sɩd yaa bi neer menga rel na n mikame tɩ b na n kell n kẽnga taoore tɩ na n yãame tɩ AS Police bãmb me na n datame n da lebg n wa la pa tõoge leb n na n yã kaane tɩ AS Sonabel la lebg n wa n bal la yembrã la mikame tɩ gardien wã a kell n yaa hawila sã n na n leb n ges kaane na n le mikame tɩ kaane yaa n gesã meng la sẽn tall bal wa wala mikame tɩ gardien wã ra yiime bãnge tɩ AS Sonabel b na n lebg n kell n kẽngã taoore yiib n sab bii fa la a woto-to rel bia yiibu n kõ sã ne AS Sonabel le zaalem n kõ sɛ ne AS Police rel tõe n yeelame tɩ bõndo AS Sonabel tõogame yaa pipi la wotone b sẽn paam bal championnat wã sẽn sɩnge rel n deng tɩ d wa tɩ paam taaba d na n wudg n kẽngame n tɩ paam sã ne Adri Wedraoogo sẽn yaa AS Sonabel karsaamba balla sẽn sa wa b kõ koees d tʋmd n taaga Asami Tẽm-toor micro wã. Oui. Vɩta kãngã na manega tõnd, parce que mam zoe dãmbã la mam pʋʋr barka, parce que b moome. Fo sã wa n de bia naase bobo ka yɩ raamã wã tɩ fo lebg n wa tõodẽ wa bat 2-0. Donc en tout cas, joueur dãmbã kelga mam goma, parce que nasaarame yetɩ mental la daa yaa mental le. Voilà, donc b tõog n tõome. Yãmb mim tɩ polisã me ka équipe belle yaa pipi défaite championnat wã n sɩnga, b maana marsã tãabo, b na n pa ree but. Donc b bãng tɩ mõnd joueur dãmbã me moome, donc n pʋʋda joueur dãmbã barka. Del pẽk be ne zuɛd dãmba tɩ b kell n nang pãnga rẽ loogr poore na n mikame t'a Julien yaa moeoogo bãmb yaa AS Police karen-saamba bala sẽn sa wa b kell n paa ne bãmba. Oui, yaa sɩ tɩ tõnd sega AS Sonabel la pa zemse, n pa zemsa, tõnd pa tõe n yetɩ yaa sõma ye. Wala bala tõnd me tõoba pa yɩ neer zãng ye. Wala yãmb sã n pa gagné sa, yãmb pa tõe n yetɩ yaa sõma ye. Sinon bon, tõnd me maana pãng sẽn tõe ninge neb na nins sẽn da segd n ninga la pa zemse la tõnd bee championnat. Tõnd n be championnat wã, yaa fo me pe rũndɔ n bao na n gagné beoogo. Voilà, donc d na n lebg n kẽnga tõnd me terrain wã n le tɩ ges n pa zemsa n le tʋm n paase. Voilà. Rel maneg n tɩ ges n tõog n tʋm n paas n lebg n wa tɩ sẽn ket taoor yɩɩda sẽn looge d neeme tɩ jeune premier sã n na n dɩk AS Sonabel sẽn tar karsa paal sẽn yaa Dri Wedraoogo yaa pipi la wotone ra tɩ ra yaa a na loogr poore pipi la wotone b sẽn paam sɛ ne victoire. Bon, sã n zĩnd n ges wala AS Sonabel le, m tẽedame tɩ nindaar n bobo dula-so wã, mam meng n wa paam kibɛ wã ne kibɛ kɩtbã taaba, bala pa tõog zẽk noor n tõe n zĩnd bobo dula so n bãng yɛla yɩ to-to ye. La mam wã n gesa, mam wã yeelame ye a yaa bõe n be Sonabel équipe pʋg rũndã rũndã tɩ b wa tõog n tɩ ree bɩ naase yẽm la yãmb sã n yaoog n zĩnd n ges rũndã rũndã tõnd championnat wã yaa to-to wã, n mikdame tɩ championnat wã meng tara pãnga, a tara pãnga rel ba yãmb sã n ge wala ne équipe nibã meng n na yibe deuxième division n na wa première division meng tɩ fo sã n yɩk bõn ka gũusi a yaa toogo maana wãn tɩ AS Sonabel wa tɩ reegd bɩ naase. Bon, la sã n zĩnd n ges bãmb ne AS Polisã, a sɩda d yẽeme tɩ yaob n maana bala belame tɩ kaam gõe pa ki ye, wilgame tɩ n lebg n kẽ wã n teed b zĩndame maag b yĩnga koom n sudg b zug tɩ maage tɩ b zĩnd n tags n gese bõe zemse, bõe n ka zemse. Man ge wala a Dri balla karen-saamba, m teedame tɩ a sãn kẽ wã daa ninga mi yeelame ka balla ye. Bala sã n ge wala sẽoogã sẽn sɩnga tɛka, AS Sonabel na ka tõog n na maan bũmb tɩ pẽgr na zĩnd ne taoor dãmbã bɩ bal karen-saambã me bɩ kambã meng sũur yɩ noog ye. Rɩl dag yaa tɩlɛ tɩ bãmb ne ra tõoge n bʋdba yaa kaafo n wilg tɩ a sẽoogã sẽn sɩnga a tõnd me bʋdb la wotone. Bon, la sãn lebga kẽng weoog n tɩ peem bala n le lebg n wa a pa zeme la. Donc m teedame tɩ bũmb ninga AS Sonabel na maana yaa sõma. Bon, AS Police me sã n gesi sẽoogã me sẽn sɩnga na yaa tɩ tam tɩ tam tɩ tam na ka yõk zãng ye. Bon, la bãnga tɩ kẽer équipe sẽn be ba yãmb sã n gese équipe sẽn be tɩ sɩngrã yaa maasga sã n wa na n yɩ rasem zẽng n paase, yãmb mikdame tɩ wilgd n yɩɩda wotone. Bon, sã n le zĩnd ge wala AS Douane n na yɩ wala bal ninga wã tɩ pa zems n le lebg n wa. Bon, yãmb mikdame campagne africaine na yãmb ge AS n le lebg n wa ya wa ala maana wa na n gusame la wa ya mikame tɩ ka tõe n gus ye, a le lebg n nekame tɩ yaa sõma. Bon, m tẽedame tɩ bon na yaa sẽoogã sɩngrã nebã fãa yikapi na yaa poees n gese n get tʋʋmdã sẽn na yɩ to-to. Rɩlem tɩ yeelame tɩ AS Sonabel n na maan yel ninga wã. Bon, bãmb ne AS Police fãa kikapi, bon, na ka neke la rẽ la b na maneg n neke. Donc ne yãmba rɩla b na n maneg n nek sõma n paam n wa bala ke sã n get mim tɩ yãmb segd n zĩnda beene yãmb yã wa ra sẽn yɩ to-to yaa bõe ne bõe n wa n kɩ tɩ AS Police wa reegd sẽn ta bia yiibu AS Sonabel taoore? Yaa sɩda, fãa sɩd zĩnd bala raar n gese, parce que Burkina football la yãmb ne football la dabr modɛl ninga wã ya wa entraîneur dãmbã wʋsgo n tẽedame tɩ bon. Fo mi yaa korongã n ka tar kambã, yaa entraîneur dãmbã me n yɛɛsde. Fo sãn da get, fo sãn get championnat wã nan sɩngrã fãa wã, ned fãa nan tõod n gũusdame tɩ b yas poorẽ, yaa b na n malgame, b na n malgame la b tẽedame tɩ journée rãmbã a yiibã sẽn na woto d yẽ bu rãmba tɩ joueur dãmbã me rɩka yam bilf n bãng tɩ balla sas la ninga ka yʋʋg n kẽ ka yet tɩ polisã ka tõ bale la balla yaa woto. Pɛgdg raar sã n na wa wa bala, fo meng reede bɩ tɩ Mosã yeelame tɩ pãoor sã n na wʋm fo paasdbã no wã salsdame, yaa tʋʋmdã bal n ka zems bala ka ne AS Police me paama occasion rãmba tɩ sãn gee balla me n kẽng ra la ninga wã bɔ balla a yɩ ball sẽn yɩ bal tɛka bala, intensité wã yɩ wʋsgo, ned fãa maana sẽn tõe tɛka la me AS Police wa n kongame bɔn la yaa balla la woto kɔa. B yeelame tɩ sẽn wãbda zut ka le zoet nin kɔa, balla yaa woto soit tɩ f tõo n gãe, soit tɩ f tõo n pɛgde, soit tɩ y pʋɩ taaba. D'accord. Rel sã n mik tɩ yaa woto-to, d sẽn tõe n gãde yaa tɩ tẽeg yãmba tɩ AS Sonabel na yaa pipi b sẽn paam n wẽ équipe la woto ne championnat wã sẽn sɩng tɛka. Rel Dri Wedraogo, d mime tɩ tʋʋm na n keta taoore, d na n kẽngã taoor tɩ d sã n kell n pa tõnd championnat wã pʋga, Ligue 1 wã pʋga, yaa tɩ bãng tɩ Real du Faso bãmb me ne Royal FC teega taaba. Yẽ me yɩ sɛ ne bal sẽn sɩd sẽn sakd gesgo. D miime tɩ d sã n na n gom, Real du Faso yaa équipe sẽn nan dʋ rõna tɩ fãa gill kɛpɩ mi la d sã n na n ges tõoga, tõnd sã n na n ges b sẽn dɩk na kẽnd ningã wã, tõe n wilgame tɩ raab be be lame. Bãng tɩ yaa sɛ ne Real du Faso pipi sẽn paam pipi coup franc la wotone, rel wẽeme tɩ gardien yõke. D sã n lebl na n ges ka ne me Royal FC me paame tɩ équipe sã zaamẽ wã, tõe n yãame tɩ fãa zem-zema taaba ba tɩ sã n mik tɩ Royal FC bɛ zugum bilfu, tɩ d miime tɩ occasion rãmbã Royal FC n paama n na n gale. D sã n na n ges ka na n mikame tɩ yaa Royal FC biifa la wotone, yaa b sẽn kẽ n lebg n vʋʋs n yikã sẽn pa yɩɩd minitã wẽnd loor poor bala la b kẽng yã n na n tog n suiisɛ ne biifã. Donc yembre n kõ Royal FC, zaalem n kõ Real du Faso. D sã n leb n ges ka ned na n yãame tɩ yaa sɛ ne Real du Faso sẽn kẽngẽ n da na n tɩ sui tɩ b kal sɛ ne joueur n lubi tɩ yaa penalty. Rel d sã n na n gese, yaa tɩ d sã n wõon n gese ra ninga d gom yẽ ka kongd yeela baasgo, yaa penalty bala tɩ sẽn kʋɩ na b wilga rẽnda. Donc na n yãame tɩ Real du Faso na n doka biifã, rel sẽn wa n lebg yembre yembre ha yaa tõog tẽ wã me la na n mikame tɩ balla na n kell n baasame n pa sɛ ne yembre yembre n kõ équipe sã yiiba. Donc yembre n kõ Real du Faso, yembre n kõ Royal FC. Rel sã n mik tɩ yaa woto-to, d yãame tɩ Royal FC karsamba nin-kẽemã piuuri we-bõnga balla sẽn sa wa b kõ koeese tɩ tɩ paamba. Ka tar tõnd yã daab wẽn wẽna Wẽnnaam sã n kõ fo pʋgã yeya n nu mene n mene tõnd wã yaa tõnd sã n da pɛr bed yaa ka zero, tõnd wa paam 1 point wã ka tɩ n weta ka bũmb sõng ye la ka tar tõnd raar ye, parce que tõnd da rat n paamame la d ka paam ye. Mais ka kamb la kõm ka tɩ n tags tag wala bãmb nim nins n tao pĩnda n bãng wã. Wala bãmb yaa yãasa b togra wala m dat wɛ b tɩrame tɩ b sã n wa rat bala b na n maaname. Or wã na n bãng tɩ ka na n tʋg maagã yaa toomã wɛ tɩ le wa zeese wala. Yaa kamba ra ninga wilgdb lame tɩ b kẽ yãk bãmb sẽn data tẽodẽ ra ninga yaa wa wilgdã mengã pa kelgde la baasgo. D na n mikame tɩ yaa yembre n kõ sɛ ne Royal FC, yembre n kõ Real du Faso. Zara, d sã n na n kelga nin-kẽemã piuri bõnga goama, yaa tɩ d sãn dɩk yẽ goamã n na n wilg yaa wa kẽ yaa kamba yĩnga n kɩt tɩ tõoga yaa wotone wã. Ya sɩda, parce que sãn kelg nin-kẽemã goama. Sã n yaool n tẽrã yaa même équipe la sẽn dag n la sẽn dag n wẽ effort. Donc sãn dɩk mamsgo yãmb ne Faso futa masmã sã wã n zems yʋʋmã yopoe n wa. Équipe ka be n tõe n tɩɩga to tɩ yãmb yaa sẽn tɩ b yaa tɩ vétéran rãmbã bõe kambã fãa vall, kambã fãa yaa même yʋʋmde, fãa yaa même génération neba. Donc jeunif ka be be quoi. Maintenant, bon, yaa sɩtɩ yaa lufa so tõora balle la fo sã yaa ned n zĩnd stade wã raara balla sẽn gese mala nilla malga Real du Faso ka. Real du Faso ra tõe n pegda balla yaa Royal n rata occasion rãmbã wʋsgo, parce que Royal n tõe bal ninga raara tɩ fo sãn zĩnd n ges balla ne wã pa mal n lem tɩ yẽlem tɩ yaa défaite n kõ Royal le. Bala balla ra yaa bãmb n so, bala b tõoga balla hal n wa tɩ tãagb na n maana soaba, b tõoga balla hal wʋsgo, parce que Real du Faso rũnã balla. Bon, masã wã tõnd ka le pina, tõnd da tɩ n tõog balle pina balla ra tõodame tɩ yãmb sã sɩd yẽ bii teerẽ wã zugu, yãmb nem tɩ yaa bi-kɩdga la masã balla ka le be woto ye. Kambã wʋsga fãa tara formation de base, b sãn tik yik pa la zoet taab nifut balla lebga tõobo. Fo tɩ yẽ biigã ka yɩ yʋʋm 19 meng n be championnat D1 wã bala n tõod n bala hal tɩ beoka. Donc rik tɩ yaa kambã, bon, sa hala ninga fo me sãn mi n kong fo me baooda goam n dat n gome n paam n kẽ yi, sinon ka yetɩ kambã ka tõe ye. Yãmb sã wa sɛg tɩ yɩɩd yãmba yaa balla n wa n wilg bal tɩ na n yɩ mara nilkɛ ka ne balla. Fo sãn zĩnd sã yaa ned n ges balla terẽ wã zugu, balla sãn dag yaa wa bɔgɔ tɩ yaa wa point n kẽname tɩ Royal du Faso, Royal n da gagner balla par point tɩ sãn ka bɩ sui quoi. D'accord. Jeune premier tɩ sã n gese Royal FC reng n yaool n da wẽ AS Sonabel bia a naase ne zaalem rĩnga yaa bi rãmbã fãa sui be bɩ bala sã n na n ges me occasion rãmbã ka wa yɩ wʋsgo tɩ yaa biifa yembr bal n kẽ. Bon, yãmb rẽ tɩ vugr menga bala ke goma la kaare, yãmb rẽ tɩ tõnd Burkina Faso balla wã tɩ yɩɩda yaa bi wala yella voilà wakat n be meng tɩ yɩl n tɩ bi wa kẽ wã sãn ka rẽ yãmb n zĩnd n gese ka wilg tɩ Royal ka Royal domina balla yaa sɩda la Royal n da segd n maan yaa bõe yaa birame suiibu, birame suiibu yaa birame me nan n wilg vẽenega tɩ fo na n paama bõnna. Bon, la yãmb yãmb sãn na n seg wala équipe la yãmb tõe équipe wala bala ken tog tɩ wala par point wã sãn yaa wa bũmb tɩ rag na gom wala par point, yãmb tõe équipe la yãmb kẽnd n pa suiid ye n na suya yembre tɩ tẽn-sʋk wɩɩna b na ka peem wilg tɩ sɛɛm ye. An ka wilg tɩ sɛɛm wã wilgame tɩ na ka wilg tɩ yãmb me paama ballame ye. Yãmba yãnde yãmb n gee wa n baasa pelanti tɩ b na n sui bal la woto bala ba da ninga menga ni ninga me équipe ninga meng zuno wati ya arrêt de jeu pour temps additionnel la pour la pam zuno bal pa tu kel ton pipi wi ran te ran yolom wi ran ti zuno ka yan zini la zuno me na zina bati yam han kel ko zuno ka te kaluti ngan sefa ya no rombombo yamende lil mam te lam ti ari me la Real du Faso me kel ambere un pam zemtaba hankani yam hanzi ninge yam na mika bati Royal hansi ton bala ton ninga wa zininga bu wanti konga ya bure ma han pekion bure ma han da kebala ba pelentu yo wa pam yolo bu na penti samwa wa kon ti amala wala yi betabo mu ma na de kawdo yaq yo samle kelle kiti ya vina wa ngewa el yãmb goamã fãa yaa bala tõnd menga sẽn yẽrg n kolga Albert Bambara sẽn yaa Royal FC kãsamba wilgame bala tɩ yẽ bal tõodbã wakat ninga b pa maan yell wakat ning sẽn segd n maana ye tɩ après mo sã lebg zoe n bas taaba a tɩ tɩ yaa sɩ tɩ b tõoga bala la biifã tõog mosã tɩ kẽ wã yẽ n yɩ yella. Tõnd Burkina balla meng nonga menga zĩiga yaa zĩ-kãngã bala ba sãn ket n tɩ noor wʋsgo tõnd mi n paamda zua kʋrd tõnd sõs ne taaba. Mam daar fãa pipi question, mam préoccupation mi ya yel-kãnga kambã yaa bõe n tar kambã tɩ taoora yella yaa tʋʋgo tõnd balla problème bala Burkina zĩ n paam problème de gardien. Tõnd me n yik mik balla tõnd ka tar problème de gardien, défense problème ka be, tɩ sʋk problème ka be. Tõnd problème yaa taoore ned n tõe n sui bi b rãmbã boog-boogame ka n tõe n sui bi n tõng taab tɩ yaa propra yaa mi yaa tara teedo ka sã la ninga défense meng mi yi poorẽ wa sui. Bala m kell n tẽeda vuud ninga menga Étoile dɩka Coupe du Faso e championnat yʋʋm kãng tɩ ya défenseur dãmb meng n sui birame attaquant rãmbã meng ka tol n paam bi tɩre ye a défenseur wa tɩ yɩ sui. A paam kufrã n degle rẽ tɩ Abubakar Traoré rãmba tɩ balla meng tõore. Donc bon, saala ning n bõ n tɩ yeelame tɩ yaa tʋʋmã n paoog kɔa. Bala Cameroun rũnã problème n bõ tẽname tɩ nebã fãa gesa Real balla zaam la ne Real n doka biifã degl yẽ roko ninga wã la. Donc balla yaa woto kɔa, sacrifice fo tʋʋmdã fo wõn dat n tʋma, fo wõn data be n dɩ n dɩlg fo zaka. Bon, rem ka be be quoi. Donc a nasaadame boond tɩ application quoi. Il faut bien vous appliquer. Entraîneur a tẽk yaa yal sẽn wilg yãmb plorame n dʋʋg to-to n contrôleur balle sã wa lebg terrain wã zugu, yãmb n segd n wilg entraîneur a. A wilgra biime. Voilà. A wilgra kẽeme. Tʋʋmda yaa woto quoi. D'accord, yel ka be rel yaa tɩ tẽ yãmb tɩ yaa sɛ ne bal rãmb sẽn da segd n tão raya tãabã troisième journée wã sẽn n lebg n tão zaamẽ la d sẽn wilg yãmba rel na n mikame tɩ rũndã me balsa taab n tẽ wala ASFA yẽnenga bãmb ne SFB maana yem zaalem zaalem AS Douane yõka Salita sẽn wẽ bia nu ne a tãabo sã n na n ges Bobo Dioulasso yaa tɩ RCB, voilà, gafare yaa tɩ RCB yõka sɛ ne EFO n wẽ bia naase ne zaalem rel yẽ fãa yaa troisième journée wã match en retard dãmba la n lebg n tẽo zaamẽ ne rũndã wa dal d na n leba quatrième journée wã n tɩ wilg yãmb tɩ bãng tɩ sã n mikame tɩ AS Douane wẽ zaab kãngã bia nu ne tãabo Salitas la b sẽn wẽ bia nu ne tãabã na n mikame tɩ bãmba ne Majestic me teega taaba sã n na n tɩ wilg yãmb beene yaa tɩ bãng tɩ be me sɩd yaa gesre tɩ paama. Rasmã sẽn soaba yaa AS Douane n tog n teeg ne Majestic botoonre tak tãm tak sẽn zĩnd pʋgẽ bendre yaa tɩ bãng tɩ sibra octobre kiuga rasmg niidaar botoonre a bãmb sẽn wa n tɩ tee taaba a sɩngrẽ pa yɩ nana d sã na n tẽ AS Douane rãmba bãmb tee teeb sɩd-sɩda occasion rãmbã me kell n yɩ wʋsgo la baar rella fãa gil kɛpɩ baasg zãnga pa tol n paam biifu. Majestic rãmb me sẽn wa n tɩ sẽbg b sok wakat kãng botoonra bãmb me pa tol n monge tɩ na n kõ bãmb me sẽn tar pãng ninsã fãa gil kɛpɩ bal kãng pʋgẽ wã rell Ligue 1 wã rasmã naas sẽn soabã ya AS Douane dãmba wa n tog n tok ku-bõngã botoonre ne biifã yembre d sã na n tẽ AS Douane bal la karsa n pʋgdga bãmb wilgame tɩ bãmb sɩd nidga pãnga la bãmb sẽn dagenda rata a pa tolg n pid n zãnga. Tõnd da mim ye tɩ zaabra bala na n yɩ kɛgengã bala tõnd sẽn tõod ne saba Majestic yãmb sãn gese yaa équipe n tõod balla sõma a tõoga sõma joueur sãm yãmb sãn get ba joueur sãn dɩk yembre yembre fãa sõma kɩtame tɩ rũndã wã kaooga tõnd tʋʋlg wʋsgo la n maan ge tõnd me ning tʋʋm ning n na n tõog n paam n gã yẽ balla tõnd paama la noor wʋsgo yɩl n tɩ bi wã ra kẽ wã me yaa yẽ n da wa yaa tõnd yella pipi première mi-temps wã. A sẽn leb n le kẽng taoor yaa wilgame tɩ baasg zãnga bãmb sẽn tõog n paam biifã yembrã botoonda bãmb sũur yaa noogo tɩ bale 3 point yaa bũmb sẽn zoe n tol n sek pẽka la bãmb sẽn na n leb n tɩ tʋm tʋʋm ninga bãmb na n leb n tɩ tʋmame tɩ poorẽ bɩ a leb n yɩɩ wã. La deuxième mi-temps me fãa zãng paamame t'a tak place wo t'a compte dãmb tõnd paamame la wa yaa bi-yẽng la tõnd siu wã la 3 point yaa 3 point tõnd ka na n sãbse tõnd na n dɩka yẽnda 3 point wã n le tʋm n paase ratame tɩ burame n yɩ wʋsgo la sãn ka yɩ tõog n ta ka yɩ wʋsgã bala bɔn victoire n paama pʋʋsda Wẽnnaam ne victoire na le tʋmame tɩ sẽn wata yɩ sõma yɩ. AS Douane sẽn tõog n paam biifã yembrã botoonrã d sã n na n gese classement wã pʋgẽ wã bãmb n wa n tog n be yĩngr boto rɩl masã lebg zoe sɩd-sɩda. Tɩ d na yãame tɩ quatrième journée tɩ raya naasã loogr poore bãmb ne Majestic n yɩ yembr ne zaalem n kõ AS Douane yaa tɩ rũndã me AS Douane le tõogame jeune premier d sãn na n dɩk d sãn na n dɩk sɛ ne tẽng-tẽngre d tõnd yeelame tɩ AS Douane leb n wa na n yiisa b sũur championnat wã pʋg bɩ. Bon, yãmb sã n gese yãmb mikdame tɩ bon yãmb sã n ge wala b AS Douane taoor dãmbã n dɩk no-kẽne ninga vʋʋsga wakat ne rɩgsgo sẽn kẽnd ne wa joueur dãmba ne barkar saam dãmbã b yama pa b yɛls yama ye pa b yɛls yama tɩ bala pipi ya wala campagne africaine la b le renge voilà la b reng n gete yãmb pa yãnde voilà yãmb la me tɩ yaa b me tɩ b sã n maan laalg tɩ yɩ woko sãn go yĩngrã ka paame laalga meng ne siga tõeme n pa siga yembre. N tẽede yaa yel kãng magb yĩng la tʋʋm ning sẽn tʋma wala AS Douane sã n gese rũndã rũndã AS Douane tɩ log n lebg n waame la wa b n yii campagne wã wa wã tiisg bilf n zĩnd be tiisg bilf n zĩndame tẽedame tɩ mama sã wã fãa sãn yikr AS Douane yaa soglg bala tɩ na n yɩ bal tɛke. Bon, la rasmã yiibã yãmb n zĩnd n gese n mikdame tɩ Bobo Dioulasso wã na tara rabeem masã ne ballã n tẽedame tɩ Sonabel kẽnga be n tɩ ree naase tɩ EFO me le kẽnga tɩ ree naase. Masã wã sã wa rabd Bobo Dioulasso maa re la zoglg ye sãn na mikame tɩ na kẽnd n deeda naas naas tɩ kada wa zebe bãmba rãmb kẽng tɩ ree naase tɩ bãmb me le kẽng tɩ ree naase tɩ yaoog n pa zãag raare rele la b leng n soglg masã la b le kẽng Bobo Dioulasso a woto tɩ bala ka sõma ye rele la sã n zĩnd n ges mam masã wã ya sɩ tɩ goma EFO yel mam masã ne RCB d ka mi ya bõe n na be EFO zakã pʋg rũndã rũndã ya bũmb be ya sɩ tɩ yãmb sã n ge wala rɩg n sẽoogã n dɩk wa baasã EFO taoor dãmbã maana yel nebã n dag n ka tẽede tɩ wa yi yãmba yãnde tɩ wa yi mi rõandã wã la yaa yel-kãng la b rat n na n mak n gese bala yãmb sãn dat n na n kell n pa yel-kãng pʋgẽ me bãng tɩ nebã sãn ka gũus yãmb to-to rɩɩgẽ wã la b yẽ yel ning yãmb n maana b na n gũusa yãmb yel-kãngã mi yaa rɩ la b sẽn gũusẽ n dat n pil EFO n pa bãmb pa mi la rɩ la EFO tẽemd kẽnere sãn ka ne yãmb n gee pipi raara Réal du Faso n deng n dee EFO sãando. Bon, la rasmã yiibã yɛsa yaa sɩ tɩ b nekame la nekrã poore pa zems n le zĩnd beene rɩ la EFO le zĩnd n wõon n gese tʋʋm ning na zĩnd b na n tʋm tʋʋm ninga tɩ tʋʋmdã tõog n zemse yãmb na n ge wala ASFA me pa mi ye sãn dɩk wala ASFA ne ASFB me yãmb na mikame tɩ rasmã yiibã bon da yeelame tɩ ASFB zakẽ wã vũn-vũnã yaa wʋsgo yãmb tɩ vũn-vũn me sã yaa wʋsgo yel n tɩ nebã meng tʋg n ka taab n tao bal yaa toogo la ASFA sã n wa tɩ maan zem taab ne bãmba wilgame tɩ tʋʋmd n segd n le maneg n tʋme rel yaa wa tõnd n tog tɩɩga tẽng soasg sɩngrã tɩ na yaa sẽoogã sɩngre tɩ taam n na be ekipsã pʋsẽ tɩ d na ka mi yaa tɩ taam kãngã na kɩ tɩ yaa woto be b na n gũu ka la rasmã wãna tɩ ekipsã maneg n neke d na pa mi ye. D'accord. Donc sẽn wat tɩ d na bãng sẽn yaa to-to bala ke tɩ d sã n na n sok yãmb sẽn kẽed ne AS Douane d miime tɩ d sãn ges AS Douane joueur dãmbã sẽn da rõnda wã sɩd raa raab meng menga na n yãame tɩ bɛd-bɛd bɛɛ beene rĩngã tõnd yeelame tɩ rõnda sẽoogã AS Douane rata la sɩd-sɩda. Bon, gomda ka be wala n kɔa bala mosã maana b kiibã ne yetɩ ra kisg ra togsra moonega raar wa ra viglg raare ra kisgu togsda mooneg wa raaga kisg yaa togsda a viglga raare. Donc sosoa na yɩ neere a zom wala bãngda AS Douane sã n maan yelle sẽn ta woto a ka segd n ling ned ye a ka segd n ling ned ye bala tʋʋmdã sẽn seng moda la ninga wã tõnd fãa rag n neeme bab tɩ b sã n pa gomda bala goamã ka bũmb fãa n dat tɩ b gom ye bala b yeelame tɩ tab soab n yam n yod la a kõt lɛng wã sɩd sɩɩd yaa sɩɩdo. Donc AS Douane sã n maan yelle bon ya pẽga bal kɛ ka raara segd n maaname tɩ yɩɩd woto tɩ fo sãn gete bala AS Douane baa sãn yɩ ne classement wã a sãn kell joueur lam ning n kell lɛngã sãn dɩk n kõ nina tɩɩgda taab yãadb la tɩ ka rem ye. Donc AS Douane sã ne AS Douane nengẽ wã a goamã ka segd n yɩ wʋsg tɩ bala tõnd fãa mi yel ninga sẽn bɩ beene wã b ka tol n sũus ne moyen wã parce que campagne africaine na wa moda la ninga wã b tolg n ninga pake b renga nebã fãa n sɩng b renga nebã fãa n sɩng b préparation wã b yɛla fãa ra zoeya au propre tɩ donc yel-kãng ka segd n ling ned kɔa rũnã menga n tɩ tar résultat rãmb niibã meng n bõ n tẽedame tɩ yaa bũmb tõnd n segd n wɩt kɔa ka rẽera ka segd n be niveau kãngã kɔa baa sã n dag n maan 100 % me wɩda ka be. Bala tẽenam tɩ a sẽn tar joueur d niibã kam niib n bɩ a équipe pʋga bal karen-saamd b niib n be tɩ tõnd fãa mi wã, tõnd mi b sẽn tõe, tõnd mi AS Douane dirigeant ma sẽn tõe yel ninga masã wã bɔ yaa joueur dãmbã sagl ninga la tõe n critique côté kãn koa. Bala b sã n koos b meng yamã baka bãmb koa, bala tʋʋmdã roglame. Tõnd fãa n ne sẽn dogl tʋʋmdã modɛl ninga tɩ segd n kẽng sẽn dag sẽng modɛl ninga. Leb n le tar karsaam sẽn ka. Yetɩ fãa ay Douane sãn yi woto tɩ fo yẽ a équipe meng ne a karen-saam dãmbã bon, fo sãn ned n mi bal la fo zoe n miim quoi. D'accord. Voilà, Antoine ya Antoine zĩna histoire yaoog na n kẽnge Douane. Donc wilgame tɩ sãn le n de tɩ paasa bal karsam wala kamumalo, bon, taam quoi. Tɩ neb be tẽngr n tʋm ne tɩ fo sãn yẽ Erik zie Watara t'a sã n wa zĩ bã zugu ned n tɩ yɩ entraîneur titulaire, a sã n wa zĩ bã zugu n get préparation physique. N tẽenam tɩ Burkina kaane préparation physique pʋga n pa tẽn ned beeme n tara diplôme koe. Donc yaa yɛla wʋsg, yaa wʋsg pɩ nebã sagl ninga fo sãn pʋgd bala n keme yãmb n mi bala, yãmb sã wa pʋgd bala la y geta yɛla tɩ yɛla tʋɩɩdẽ tɩ wa ka zemsdẽ. Bõ sagl ninga yãmb mi n zĩndame n kõ mengã tagsg n ges wa est ce que a zagl dãmb n tʋmd tʋʋma b mi b sẽn dat sɩda wa sãn ge AS Douane organisation ne sẽn maan modɛl ninga ba campagne africaine menga n ka kẽng yɩɩga. Bõ tɩ sũ-sãam wʋsg ne tõndã nong balla quoi, ne Burkina Faso quoi. Bala d sãn sɩd ges Douane sɩd ninga moyen sɩd sɩda b sã yetɩ moyen Burkina club rãmbã meng sã da pa club bõn meng da tar moyen pʋsg pʋsg bãmb tẽedm tõnd façon championnat na tɩ yɩ noog n yɩɩd woto quoi. Bala a maana recrutement nasara yetɩ XXL a équipe meng tɛka meng tõe n dɩk représente tẽngã ba yaa équipe locale, bala yaa be la a maanda recrutement wã. N tẽnam tɩ loko wã n tõb éliminatoire a maama wã yẽ ye joueur dãmb n yɩɩd nebã fãa quoi, a tara sẽn ta joueur dãmb sẽn ta a yopoe be, donc goamã le ka waoobe quoi. D'accord. Yel-buud ka be ral na tẽega gɛtbã fãa gill kɛpɩ la sẽn nong n boond b tõndã tɩ sã n wa mik tɩ ka la ka tɩ fãa gill mansa technique wã d tõyame n paam taaba bãngã nimero me sã n mik tɩ tarame rẽ la woto la sãn ka tare yaa 65 34 04 04, 25 36 04 04 n tõog n kẽ émission wã pʋga tɩ sã n mik tɩ fãa gill yaa kɛpɩ d na n kẽnga taoore tɩ wilg yãmb tɩ RCK bãmb ne ASEC tɩɩga taaba d na n yãame tɩ be me yɩ gesre rel d sã n ye gese d na n mikame tɩ b ra le ra rat n tʋma a baba yʋʋr yelle la mikame tɩ ka wa a na n sɩd wilgame tɩ pa na n yɩ tõog ye wat sã n na n gese na n mikame tɩ a yẽ meng n tɩ yiis balla sã n da pa rɩ fãa a pa n nana ye rel na n yãame tɩ bal kãngã me yɩ gesd tɩ d sã n na n ges RCK bãmb keta sɛ ne campagne africaine na Ligue des champions wã pʋga b ketame rɩl bãmba ne na n yãame tɩ yaa sɛ ne RCK la sẽn kẽng n tɩ sui biifa a woto-to ba tɩ ka ned sã n ges tɩ keoosg bilf n be be. Bon, la tẽnsɩk wẽnnaaba yẽnda n mi sẽn yaa to-to tɩ sã n mik tɩ yaa nasaar-dãmb sẽn boond tɩ condition physique. Bon, en tout cas bi wa yẽ kẽeme kẽ yʋka pʋga rɩl yembre n kõ RCK. Amadou Sampo mime tɩ RCK sã n wa suid woto la d leb n lem Amadou Sampo yaa modɛl la ninga sã sɩda yaa sũ-noogo dɩl yembre n kõ sɛ ne RCK zaalem n kõ ASEC de Koudougou. Rɩl bala sẽn wa n sɛ wa tʋmd n taaga a John William Sonda yẽrgame n kolga Amadou Sampo tɩ b kõt koeese. Et voilà, nan get ASEC ya équipe ya physiquement zembe a tara kelem wʋsgo tõnd mimi tɩ zĩ-kãngã wã a rag n na n yɩ toor ne tõndo. Donc tõnd n da wa wa kambã me ka maan maag n menga parce que o paab kãngã wã n dat n dɩk bala tʋʋl n tɩ sũ tõnd kãngã wã. Donc tɩ tame tɩ tõnd pɛgd tõnd ta kongd balsa et pipi mi-temps wã la deuxième mi-temps yãmb na n get tõnd n yika. Tõnd deega bala la tõnd ka pegd wʋsg ye. Tõnd paama occasion rãmb n taa tãab n dag n sõm n sui la tõnd ka tõog n sui. Wala la mam tẽedame tɩ kambã ket n kõtɩ n dag n ket n kẽng b pɛlga bala b ra tẽedame wala tɩ baa n yaoa n tɩ ya model ninga b na tɩ yiime. Tõnd wẽ bala n dɩk t'a wẽ poto wã a ra tẽ n yɩ biya. Tõnd paama occasion rãmb n wẽ tɩ gardien wã ra be beene tɩ yi la Wẽnd me wa n bʋ malg tɩ dernière minute tɩ tõnd ket n da tara tẽeba la tõnd tẽebã malgame. Donc tõnd tẽedame tɩ bala yɩ sõma wala na n kõ tõnd keelem tɩ tõnd kẽng n tɩ yek vita mosã la wotone wã me mam sũurã nooma ne markãngã bala a sɛk n wilg tõnd bal ninga rũnnã wã rat yeelame tɩ tõnd me n dɩk model ninga a na n kõ tõnd keelem tɩ tõnd tog tɩ tõnd vita. Rel yaa bal sẽn na n kõ keelem bãmb da wilg tɩ looga be campagne africaine. Rẽ loogr poore d yẽeme tɩ b kell n paa ne a Brɛma Wedraoogo sẽn yaa ASEC de Kudgu karen-saamba tɩ bãmb me kõt koeese. Zaoura mam sũurã na kãndame a sɩda mam zaba ne wa kaane wʋsgo parce que bala me ra ka segd n tõ ye. Depuis semaine passée bela tõnd tɩ est ka segd n tõ campagne africaine, donc bala ka na n tõ ye. Donc yaa woto wã maa tõnd ninga tõnd zoe dãmbã repos, voilà. Donc tɩ mercredi wã daare tɩ b yik n midi wã n bol tõndo tɩ tõnd segd n tõ vendredi. Tõnd ka tõnd tõ vendredi wã ya pa tɩ n basẽ pa gome n bas tɩ mercredi maa tɩ yãmb yikde tɩ tõnd tõ vendredi, tõnd ka na n tõ ye parce que tõnd na tẽedame tɩ semaine kãngã bal ka be. Donc zoe dãmb n na n tar sã pʋg bilfu tõnd tɩ n vʋʋse tõnd maana rasmã yibu tɩ vʋʋse. Donc tõnd sã n ka na n tõ vendredi, bãmb na ninga bala dimanche. Mais ya bõe obligation la wotone yãmb yɛla tõnd tɩ RCK sẽn kẽngã campagne africaine ya n kuu yɛsa à 2 jours, 3 jours du match kuu yɛsa n leb bol tõndo tɩ tõnd wa tõ ne dimanche tɩ yaa ligue professionnelle n programme balsã. Bon, mam me dĩnã rãmbã bal kãngã tõnd sã n wa bala yaa défaite, voilà, yaa vẽeneg bala. Yãmb yẽ zaab rãmb bũ ninga n maan la yaa vẽenega n pa rat n tʋʋg ned ye, pa rat n tʋʋg ned ye, voilà. Sã n sɩda woto ka marg RCK ka marg football burkinabé ka marg tõnd me parce que tõnd me zaba ka ne n yaa ka neer menge ka neere. Sã n sɩda mam kota nebã sugri parce que zaab rãmb comportement ka yɩ sõma ye. Ah, d'accord. Rel na mikame tɩ bal kãngã RCK ne AS ASEC de Koudougou yɩ yembr n kõ RCK yem zaalem n kõ ASEC de Koudougou. Jeune premier wʋma goama la rat n mik tɩ rat yet tɩ RCK bãmb kell n sogla bal kãngã yaa wa sẽn kell n sogle bala b tõogda ne AS Vita Ligue des champions wã sẽn ne weekend na sẽn watẽ rĩnga tõnd yeelame tɩ balla bal kãngã a yaa bal wat n wilg tɩ looga sẽn sɩd na n kɩt tɩ b soglga yɩ sõmbo. Bon, tõe yeelame tɩ bũmb fãa kɛp yaa sõma bala yãmb sã n deng n soglge a tõe n yeelame tɩ yaa soglg parce que yãmb maanda soab yãmb tẽerã meng zugã yãmb ta wala équipe n sɛge n tõog n maneg. D'accord, tẽedame tɩ ned n wa bãng wã tɩ d na n kẽng n tɩ paam ba yãmb zaabre y zaabr kibare. Anfa y maana neer wɛ. Tɩ wa pʋʋsa gel prema n pʋʋsa balake. Tɩ sũ-noom. D'accord, yaa yɛy rãmba. Sabu Isa. Ah, d'accord, monsieur Issa unde rãmba. Ah, d'accord, ok. Sũ-noom tɩ tɩ na koe pʋʋsem. A maana neere. Amina bark pʋʋsg pʋʋse unde rãmb n kõto aha. Mam tõe yeelame tɩ bon, RCK tõe rɩka bal kãngã ne n na n sogl bala yãmb na n ge wala ASEC de Kudgu yãmb na n gese b sũurã ra pa noom ne b sẽn tiigi n yetɩ ball na n yɩ raar n kãngã wa la bũmb ning me mam tɩ n ka sakã puisque yãmb lame tɩ yaa wa n togsa zabr ket beoog ka kõt wees ki ye. Bon, zabr ket beoog yãmb n kõ wees ki bala yãmb saama zabrã. Bon, la b sãn wa ling foome lingr me saamda raoodo. Bon, la bãng tɩ ninsaal ka segd n ninga zug wã t'a ka na n paam ye. Fo sã n dɛb tõosg bala la ning zug wã tɩ fo pa na wa ne koadeng ye. Fo sãn ning zugã fo ka na wa ne koadengã fo ka na wa ne baafi ning yãmb bala mam n dɛbd yã wã ba b sãn linga maam. Bon, yaa rẽla mam n yeela ra ninga kambã tõe n tara balle la bãnga tɩ rũnã balla n tɩg n be n yɩɩda wa zugẽ wã n yɩɩda yãmba yãnde rɩlem tɩ lame tɩ ASEC de Kudgu la tɩgd n sogla kambã b zugẽ wã n yɩɩge yel ninga b n wa n maana bara yãmb n ning tɩ b sãn wa b sãn ka na n paame b sɩd ka na n paame. Wala a sãn me ra neeme tɩ sã la sã boonda rat n soglg bal ninga wã ka balk yẽ rata bal sẽn tõe n suti t'a wa tãbɛ naase tɩ yẽ tɩ log n mi vẽeneg tɩ yẽ dɛbdã yaa kʋɩlenga yiib la sẽn lak n kẽedẽ wã ka kʋɩleng yel ye. D'accord. Bala ke d sã n lebg n wa Burama Kabore goamã pʋga, wilgame tɩ yaa tʋʋmde bãmb meng sẽn da ka rat n tʋʋm ye, yaa rẽ yẽ fãa wa n kɩt tɩ yaa woto. Ya sɩda, puisque bala raad meng mam sẽn zĩnd n ges balla meng, mam meng yeela neba yɩ maam no wʋsgo a n sak n yɩ n gom gom kãngã la a menga sɩd sak n togs n bõs nebã sugra, parce que fo sã n wa yẽ yãmb sã n wa kẽed zak pʋg tɩ zaka soab yaa jojojoe, ba bɩ kɩdgame sẽn wa yik yaa jojojo ka segl n ling yãmb ye, parce que balla n sɩng modã la ning entraîneur na n yam t'a kos bra a reng n sɩnga balla ne sũuri yik n tall ne albita wa tɩ yɛla yaa gĩi wa pʋta tõnd balla rũnã rũnã n deg modã la ninga wã pa so futa masã wã ba tõnd na sɩ pʋg tɛɛdãmã menga conscient sãn ka rɩke tɩ tõnd zãag meng n baa albita wa, parce que bãmb me ya wa tõnd me da la n sak tɩ b yaa wa neb wa tõndo sãn maan tɩ ned me sũur yika tʋmdã waa sẽn dat wa sã yaa maam la tʋʋmdã taoor soaba. Donc tẽedame tɩ bon sɩ tɩ bi wa suiib n yẽ goam n be be tɩ b segd n gome la yaa tẽegr fãa tɩ d na n tẽe ned fãa, puisque tʋʋmdã sẽn tʋm modã la ninga wã, parce que ned fãa sã wa zabd yaa bʋʋm n be be balla yaa woto fo sãn nong balla fo wat n tɩ maana yel ninga tɩ wa sɛmeng tɩ fo mengã le lebg sũurã lebg sãam ne fo menga la yaa wa gom daar fãa gomda n min gomda tɩ mi yetɩ ned fãa rɩka tʋʋmde n yagla menge bũmba fãa reng n bʋs meng la yaool n bo neba. D'accord. Ya wa ned n wa bãng wã tɩ na n kẽng n tɩ paamba yãmb ne zaabre. Yaa ya laafɩ. Laafɩ bala. Sõa laafɩ. Yaa sõma wʋsgo yãmb me nengẽ. Tɩ na n ges ya. D maana neere. Tõnd yaa FC ka supporter ya. La d baoog tɩ yẽrg télé wã bilfu. Ouais, d yẽrgame. D'accord, ok. Yãmb yaa FCK supporter. Voilà, tõnd ba tɩ maan daa n kõ ya. Wãna kɩ tɩ dĩmã bala la victoire bala. D'accord. Yãmb boonda tõnd ye. Voilà. Yãmb ba zoeere yembr yẽ dãmb dat n bõon sʋk wa. A Fisal Sãafo. Sal Sãafo la bãg n bõon sʋk n gaa tõora yɛɛn n bãnna. A bogo? Faisal Sãafo. Faisal Sãafo. Sãafo. La bɛ étoile la de. Voilà, la n be étoile la rwanda. A be AS Police. Ah, ok. Get AS Police bala yin tor latéral droit. Ya han ka be tor la ne ban pale ne. Voilà. Entraîneur a transfert la ta tor latéral droit. Ok. Pour la bara kuzo. D'accord. Yãmb boonda tõnd ye. Oh, Samane. Samane, d'accord. Pusi. Samane. Ah, d'accord. Bar kuso pusi Samane Ramon Kondo. Nda be ne a balake. Ya bioko ya waton da tohra, parce que sahala ninga fo han mi wa ge tere wa sahala ninga ni ne mi wa comporter menga bon, c'est bien vrai que yala fa mi ya erreur la sahala ninga bon ya waton ya wan tohra bala daar fa tun min tara goma ba net fa han tuma tum sama bala bob sakam pera ne be wuso tera men te ton fa get bala tero min to bala menga she ba ti yam han ka gagner tum na men han migam te sama yam mu da so ba num pogse bala Burkina Faso juge kare bala yel ninga ton nye RCK ni asek bala rara a buda han pa tere mom ka tere ne le wa tere mom ne bala ton bangam ti bala han ton she supporter de même mi zabar quoi la han wa ki arte da men ti dar fan je me yuma nun dik wat woto tenen di beka balla yunel balla ayeme yibi ten tonti entraîneur bi bum le ninga ka gom arbitrage gwami bala arbitrage gwam la coach anda gom na donc tenam ti gwama dar fan la formation runun no men bon han mi ti balla boro sa tenam ti yela tara bo ndabra tete bala fédération me tara tum na ma formation tenam to arbitraha me tara comité to min team supporter da ma tenam to championnat ha ko lo singre man formation ma wuni ne ba règlement ra mi te yena min ni ti yela men bo bili bili stade da mo quoi tenam ti ha mi gam to nam forme la arbitre supporter da mi. Bɩ nini sẽn form tɩ b bãng tɩ b mi bala tɩ yaa bãmb n segd n zuiisdẽ wã bɩ b modg n yɩ gesg sõma kɔa bala sasla ninga min ka neere ya yẽ min wã ne tɩ mi wa sãama kɔa. D'accord, ned wa bãng wa tɩ d na n kẽng n tɩ paam ba yãmb ne zabre. Zam kibari. Lafi bala. Zati. Yãmb yʋʋr la? Ne tʋʋm neerã. Naba. Wẽnna fõ pãnga. Ami. Ya yɛla yãmb boond tõndo? Tõnd boonda yãmb kʋdgo. Kʋdgo, yãmb yʋʋre? Yãmb yogo Silvɛr. Monsieur, yãmb yoogo. Voilà, tõnd ASEC supporter. Tõnd miime tɩ yãmb segd yaa ASEC. Voilà. D'accord. Bon, ASEC ne seka bala ba tõnd lɛ tɩ leb n wa zʋg bilf yaa. N yel buud ka be. Voilà, tar mi n tog sɩda. Voilà, tɩ bũmb nins sẽn pa sõm n maan sãn maan tɩ yẽla getẽ a pa waood tõnd football la ye. Yaa woto. Tɩ yãmb yaa baa goamã gonde entraîneur gond tɩ b rɩk yaa tɩ b taoora yaa get tɩ balla baasgã yaa action ning sẽn maana teere wã, est ce que a sakdame bɩ arbitre t'a pa yã bɩ? Voilà, donc entraîneur sẽn gomda yaa sũurẽ n yik la yaa tɩ zabda. Yaa sɩda. La ba woto sãn maan ne a pa waood tõnd football la ye, a pa waood arbitrage. Voilà, donc supporter organise supporter rãmba tall b meng teerẽ wã sõma, tall b meng neere. Est ce que supporter rãmbã na n zĩndame tɩ yãmb na n tʋ goangã yaa tɩ b get yaa a pa na n sak wɛ? A pa na n sak wɛ, parce que rat yaoobr tɩ n wõda équipe wa bala pa yel yaa condition physique wa yã tus n lub n pisu wa yaa fo rat n maan ne tɩ n pa tẽe la fo tõog n tus n maan fo rat n tʋg n maan fo rat maan yaa dẽelg wa yell sã wa bɩ tʋgs bala yaa ka zems ye, a pa waood tõnd football la ye. D'accord. Bala sã na n kʋd ka ra yʋg maana a na yɩ problème yẽ soab tõnd tʋgsda yaa bũmb yaa vẽenega wãna b sã n tara wã bũmb sãn maane a na wa ne sũ-yikri. Voilà. D'accord. Na sõor laafɩ. Y bark wʋsgo, monsieur Yamoyogo, pʋʋs y kʋdg rãmb n kõdo rel. Non, yãmb yẽ wã yaa gomda yaa sɩda pis mam tɩ gomda yaa sɩda yaa tõnd bãng tɩ ninsaal yaa wɛɛn ka ta pii ye la ka wilg tɩ sã n wa konge b ra togsme rɩ la b togse tɩ ninsaal tõe n maana yelle tɩ yellã maan n sa t'a soabã me n kẽ yʋng n mak bõe n ka tõog ye la a na n le yãa yãmb yɛ n kos sugri bõe la a na le maan tɩ yãmb sũurã maage la yẽ zoe maan n saam wã yãmb yãnde rɩl la mam mi yeela bala yaa b gese tʋʋmdã taoor dãmba wala fédération wã wala ligue professionnelle la b le zĩnd n min gese wala dɩk makr wala rasem kambã a nusã n looge bɩ b zĩnd dɩk balsã sẽn tõ rasmã nuwã pʋsẽ n zĩnd n gese équipe sã pʋgẽ bõe zĩndi bal karen-saam-dãmbã pʋgẽ bõe zĩndi supporter dãmbẽ wã bõe zĩndi arbitre dãmbẽ wã bõe zĩndi sécurité dãmbẽ wã bõe zĩndi bõe wẽnna tõe n maaneg n paasame bõe wẽnna tõnd segd n zĩndga ne a zagr dãmb n sõse bõe wẽn tɩ b gese sãn mikame tɩ yaa sẽn na zĩnd n sõse tɩ b zĩnd ges n lebg n yiis yetɩ a ka wã bab bãmb sã waka tar wala sud n sugdã b tõe n yẽ wala kiba ketsbã yetɩ a sud kãngã la sud ka sud sugdã fãa ye la sud sugd ninga wẽnd yãmb mi tɩ ka wã yaa bela yãmb tɩ n tik n goma tɩ yãmb zĩndge tɩ n bõsa yaa yãmba supporter dãmbã ade supporter dãmbã taoor dãmba wa zĩnda yãmba ne yel-kãngã maana mim tɩ y wa maan yɩ sũ-yikr la yãmb maana la yãmb meng zĩnd n gesa mim tɩ y tagsg poore y bĩngame tɩ tʋʋmdã pa zems ye yãmb arbitre dãmbã gesẽ yã yãmb na mikame tɩ ninsaal sã n na wa rat n maan wala beoogo yaa b mi yetɩ noor gomda zelmdã segd n lebga noorã yopoe yaa n tõog n yiis gom ning n bɛɛ wã. Tɩ m wudg n kẽng bãng wala m wa tɩ d paam taaba yãmb ne zabre. Laafɩ bala. Yaa sõma wʋsgo yãmb me nengẽ. Yaa yaay la y be n boond tõndo? A? Ah, d'accord, monsieur Sayuba, Gawa rãmba. Ah, d'accord. Naba. Yaa sɩda. Ah, rawa yembr n sɩd be ka tɩ yẽ me b ra kõ a koom t'a tõdg tɩ. La d na n maana doog yaa tɩ tao roogẽ wãme. Yaa sɩda. Tɩ tʋʋm pʋg sõma ba tɩ na n yaka nengã. Yaa sɩda, a na n yaa sɩngr wɛ. Yaa woto. D mim tɩ ka la ka tõem tɩ efo le log n wa zĩig n wa rɩɩng wã. Wala d kotame n ne rẽnda. Ouais. La na n bao n kell n wɩda albuta maan sẽb tʋʋmã tɩ la tʋʋm la waoog albuta. RCK ne ASEC. Rag n ba dal kãng championnat sã yik woto fãa alvitã yel yaa gẽe ne la bãmb me ges n manes yaa ni yaa rĩng bal campagne rãmbã sãn rɩk menga tɩ m tã yã tɩ bãmb paam bɩ kɛɛngã n peebdo ni yaa bõe yĩnga yaa bʋgm bãmb. Yaa woto yẽ. Donc rẽda b manas yikame yaa b la wa ne sẽn yikr championnat pʋg tɩ yẽ pa sõma wala barka sogo. Di barka pusi gawara mun kodo. Na pusa ye foto se foto la ay ga na mana mana. Ajanda abebe. Ah wala to poda. Miel bur kabe. Barka. D'accord. Il tum umgudu cheng ti William te de mi man ti runa zamene runa bal sahangon tonton rati ti 5 ne point ramba pour pa same la wo se la nanti William tõnd me sẽn paam sɛ ne raya na sẽn saba wala mime tɩ b gãnga raya tãab n saba n tɩ tão raya na sẽn saba del raya na sẽn saba yaa tɩ bãng tɩ classement wã a yɩ sɛ ne wotone ral yaa y bãng tɩ d sã n na n kẽng n tɩ wilg yãmba Salitas n be taoore d mime tɩ rũndã wotone wã AS Douane bãmb n be taoor masã rɩl bãmb be taoor n põe pii masã tɩ Salitas pɔgd n põe a yopoe sã n na n ges mengã yaa tɩ gom paas-paasam la wowo la d sẽn na n wilg yãmb bala yaa tɩ ASEC raya na sẽn saba ra be tãab n sab zĩigẽ ASFA yẽnenga na sẽn sab zĩigẽ Royal nu sab zĩigẽ RCB yoob n sab zĩigẽ RCK paama zaabra tẽedame tɩ bãmb yẽrgame tɩ be bãmb tõe n tɩ bɩ sɛ ne yiib n sab zĩigẽ meng moasã koe. Voilà. Racing, voilà, Racing yaa sɩda. Voilà, yaa woto yẽ. Vitesse dans le pôle ya RCB pour voilà. Donc vitesse ya ni sab zĩigẽ donc sã n na n kell n kẽng taoore yaa y bãng tɩ tɩ ka sõma tɩ d sã n na n gese Real du Faso bãmb be pi wa n sab zĩigẽ sã n na n gese bãmb maana pon yoodo rɩl tõe n yẽrgame n kẽng taoor bilfu Raimo bãmb be piig n sab zĩigẽ bãmb me bãmb deega défaite bãmb bala reportam wa sɩda voilà. Donc il faut be pi la yimbre sab zĩigẽ el ya mansã rɩla mansã manse AS Police bãmb be pi la yiib n sab zĩigẽ Majestic pi la tãab n sab zĩigẽ ISFA pi la naas n sab zĩigẽ AS Sonabel bãmb wẽeme donc sã n na n gese bãmb me yẽrga bilf n kẽng taoore b tõe n paama sẽn ta põe a naas moasã rɩl ASFB n ket n kʋ zoor koe. Voilà, bãmb n ket n be poorẽ rɩl d sã n na n tɩ wilg yãmb balsã sẽn tẽ wã balsa n tẽ wã résultat namba sɛ ne raya a naas n saba RCK bãmb wẽ ASEC biifa a yembre ne zaalem EFO ne Raimo maana pon yoodo Royal FC wẽ AS Sonabel bia naas ne zaalem ISFA reega biifa yembre ASFA yẽneng sẽn bʋʋba AS Police bãmb ne RCB maana pon yoodo Vitesse wẽ sɛ ne Real du Faso bia yiib ne yembre AS Douane wẽ Majestic biifa ne zaalem ASFB Salitas toogb la bia naase ne zaalem rɩl raya na sẽn saba la a woto-to sẽn kẽ ne résultat rãmba fãa gill kɛpɩ rɩl yaa wat sẽn wilg yãmba a tɩ de rũndã raya tãab n saba sẽn da gãng n tão raya na sẽn saba la sẽn tão zaamẽ ne rũndã tɩ raya tãab n saba sẽn tão zaamẽ ne rũndã wã rɩl balsa taab me n ket wa Raimo bãmb ne RCK n segd n tẽo rɩl bal-kãng lebsa me tɩ na n yɩ raya taab sẽn wate tɩ mim tɩ RCK be sɛ ne Ligue des champions africaines donc n tẽo dimanche ne Vita Club AS Vita Club sẽn yaa Congo Club kãng pʋgẽ la Burkina be a tãab n be be gardien wã bɩ be Faridou Drao bɩ be ne Ismaël Zagre yẽ me bɩ be ne Abioko Salita bige yĩmã yʋʋra bõe Ilias Ilias Sawadgo, ok, d'accord. Rɩl Dimanche la b na n tẽosa ne bal kãngã bal la me na n tẽ wã Kotonu yaa Benin tɩ mime tɩ tõnd lasem pa ta stade nan la rel tõnd yaa tɩ ket n yit bala tɩgd n nan deegd nebã tẽmsã taaba nengẽ la d gẽegd tõnd nengẽ wã sẽn na wa manega a zoen premier wilga gaara tɩ bõna ne wa tõe n maanam tɩ stade nan pa zala tõnd Kotonu yaa sɛ. Sã ne stade goama a yaa yell sẽn segd n dɩk, a yaa yell sẽn segd n dɩk n maan yell sɩd-sɩda, bala n tẽedame tɩ tẽng sẽn tar toog wa Burkina Faso yel-kãngã buuda b segd n yik n yalsame tɩ b ges yella. Bala a buudã bõ gaafar wʋsg koe tɩ tõe n dɩka yõ ning nif sãagd zĩigẽ kɔa, bala tẽng tõr sã wa tõe n yɩɩd yir n dat n tʋm tʋʋm tɩ tʋʋmdã ka b segd n kẽ bao tʋʋmdã sẽn kedg zĩig ninga wã kɔa, ka rẽ yaa ligd la tõnd n saad n fẽegd yenga woto. Sã n sɩda yaa fẽegr meng, bala mim tɩ yiib fãa b sã n wa na n gilli a yaa bũmb sẽn taa a bũmb sẽn tõe n ta million koabg tɩ fãa gill sã n wa na taaba. Dal d sã n dɩk yẽnda fãa tõe n maneg manega kaane. A malgda sõma. D'accord, rel wakat yaa wakat ning sẽn pʋɩ n kõ tõnda rebda sɛ bɛɛ sɛ n bal la wotone rel jeune premier maasem sẽn yẽlge bõe n kete. Ya ned fãa rɩka a goeelmã tɩ d sã n kẽ arab sã n looge araba toom be taoore a yopoe wẽnd sakre d paamda taaba. D'accord, dil Balake Diarra. D na n pʋʋsa tõnd getbã barka. La d kell n le wilge tɩ yãmb waoogrã kũuni. Yaa sɩda. Yaa sɩda. D na n kell n pʋʋsa Burkina Faso nongo sport la d pʋʋs Tru TV, bala Tru TV n wa n paas yɛla wʋsgo tɩ d na n kell n zẽkd noor n pʋʋs Tru TV rʋʋga rãmba technicien ma fãa gilli, d na n kell n taas b la fãa koeese tɩ wẽna yalg rʋʋga, wẽna zẽk b fãa zutu la wẽna kell n paasde zems taaba. D'accord, yel-buud ka be rel pʋʋsa yãmb bark pʋʋsgo, pʋʋsa getbã fãa gilli la d pʋʋs technicien ba tao rãmba bõn fãa gill kɛpɩ kɔa, bala m sã n sɩng sõdgd pa na n yika ye rel wẽnnaam taasga yopoe arbad le paamda taaba ne a yũ wisgr kɩbɛy sẽn be n dɩk n taasa wẽnna kell n kõ fãa gill kɛpɩ Tru TV ges sõngo.